Bonghjornu! Allora eiu sò Sandra, aghju 27 anni. Ùn li facciu micca 27 anni, ùn li facciu micca. Facciu, facciu, facciu. Aghju fattu un sbagliu. Ah, Sandra! T'hà da vene, era una zucca à a scola, allora. Cumu? Facciu di più. Ah bon? Ùn facciu assai di più, occupati di a to video, eh. Sò nata, nascita, uà, m'arricordu più cumu si dice in corsu. Ah, in francese si dice, cumu si dice in francese? Nativité. A me nativité. Nò, ma cosa? Quandu sò nata, ci hè una, cumu si dice, una fea? Bè, una mazzera chì hè ghjunta è hà dettu: Alessandra, tù sarai fatta pà fà u shopping! Cumu? Ah, ùn si dice micca cusì, si dice una fata. Ah, occupati di a to video, tù, ah! Una fata, bè, una fata chì hè ghjunta. A fata Alessandra! A prublematica oghje hè troppu magazini in Aiacciu. Ùn ci hè più nimu, hè cità morta. Sò tutti passati in Baleone, à l'altru nome. Nò, veramente, ci vole à fà qualcosa per sta cità. Ah nò, eiu sò disperata, eh. Nò, feti qualcosa, menu magazini, più ghjenti, più mondu.